when people zol, and then they share that zol. When people zol, and then they share that zol. When it comes to cigarettes, tobacco products, and related, that we should not open up the sale of products. And the reason are health related. But also when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. But also they are moving saliva from one to the one, from one to the one, from one to the other, and then they share that zol. When people zol, and then they share that zol. When it comes to cigarettes, tobacco products, and related, that we should not open up the sale of products. And the reason are health related. But also when people zol, they put saliva on the paper. But also when people zol, they put saliva on the paper. But also when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. But also when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. We announce that when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. When people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. When people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. But also when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. When people zol, when people zol, when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. We announce that when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. When people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. When people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. But also when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. When people zol, when people zol, when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. It means they are also share. If when people zol, they put saliva on the paper, and then they share that zol. We announce.